Bogo tompul si pupugon hot ibang na arong mana colo sadaga janat tagbagita na moguak mugtuaga jaluri na mambay onong jol mana dong nania leleng ni poksari piona sidai lau so ulu do mananggal baju-baju si anjol mana na onom halaki jadi jala nunga pola matua bena sida mukdidai gajai masak marohana aina lau punu maibana di wahana so temadi konanak di tanah alani i di pahudul gajai madatu manukut tontu nasida manang dia dosi bahenona mangelek-elek depata asal tubuh anak tukut bogu dongan sagi matua jadi mog manuk mana sida pok manuk hodo dihaposi kohana di piakon masosona asa menang dia sian aka susui nah nidopakon di manuk magobo ima saut silahonon disuhuti jadi didopakon manuki ma sosona matok ikon manguli gajai asa tubuh anak dongan sagi matua jadi didok gajai ma unang suido na mambain adong diau anak sipai dikedoku dengan tina jadi manguli maibana dioli masada bogu-bogu ima bogu topul si popogon bogu mokbang siag ian dang pola sadia leleng nai di tua deba mana tama di bogu topuli bog didai ibang di bogu topul si onom halahi sega maruhana sida di lulina sida madalan mana songutia bayron akal mamunu bogu topul na gabe ani ay molu tubuh sogot na dibuktian dan tagpaiday na sida ibana sogot ipadiding anak jadi dinasadari pauli sopo magajai jadi disuruh maluhut jolmana na pitui totobak lo masih bas-bason bayan tarup ni sopui punguma anggon onom halak sa pangulaan asa tarbay na sida magtup-tup pasautong tinahini rohana mangago bogu topuli dung tos tahina sida di si bahenona mositadik si bonana be mana sida asa muli dung sae si bonona sida be posi jauan mana sida asa udung muri di jo ma dohot bogu topuli asa dung sangobas na sida mogdalan magadian mana sida di atas ni sapuran magidi adorang na magidi idope na sida di soro na sida mabogu topuli dungi di dabu maibana tu sapurani asa mate dungi muli ma anggona onom halak nari dungbot ari di pausui gajai ma jon mana si onom halaki teringot tulakan ni bogu topuli manang na tu dia ibana laos sada ma alus na sida adok dakku boto hami manang tu dia ibana ay jumolo do ibana mulis yan hami ninna nasida be jadi mokseto magohani gajai ay diagop ohana ma sadok nang mati do bogu topul dibunuh nasida alani mangadung ba ibana sian tos ni ohana dang odo be ibana apulon nasida layanggo bogu-bogu na niyaw odeng sakot maibana tu sada batu na bulon na ditonga-tongani batang ahi jadi diusalhon galubang ni ahi maibana tu gijang na los dihudulon madirina tu gijang ni batui alai dung homos ibana di atas ni batui di bereng mata nama aina bagas tu HP na makkaliang ibana jadi maksak maibana ay swadong be dalan na lau taparipak tu bariba di bagasan bojok dohot pojok di rohanai jauh-jauh maibana tu depata isa dipaturuan tu ibana dalan hangoluan ay na lau mate na maibana di rohana borotung los di tonga-tonga ni ay hibana morasi matutu rohani depata meda bogu topuli diau ai mai sada hau na bolon sia julu agan peso magodang aiki jala di pasaban hawi ma dirina tongon tu batu inganan diburui jala ujung ni hawi satu topi ni gadu na dibariba
jadi hawi ma di pohite bogu itu bariba tung sa di bana go di bariba mangulai mangadung ma bogu topuli suadong be di boto dalan tontong non todongon na tole panganot soada alani majug-jug ma ibana di topi ni ahi mangaluli pahu asadong hanguluan na tung bot ari manairi ma ibana dopak dorok jadi dapat mata nama isi sadaliang kalau disi nama ibana mok malam-malam dung na nia lelep niari di nga di bogu topul liang na di bona di doloki tubuh ma na di buktian bawah mangulai tak sungkul ma disi aksak ni wahana ai swadong be nama buat soban pasusuduan na tole panganon swadong mamelihona tudak danahi ada ni sailau ma bogu topuli masih pahu tu topini aiki asadong panganon na dohot panganon ni anahi dohot panganon ni anak nai jadi di kuwag bogu topul ma anak nai di bay magwag na siludu di pahu ala magodang dadanahi pinagodang-godang di pahu asa gowag tulut dui dunglam magodang daging di dadanahi wo masahari hatana tu inanai songonon alainang laleng manang taingani dadangon dia do damang dengan nang mati do igana umbay sohea ko umbegi bogu topuli tangis maibana pola soledeng asa dia lusi anak nai tungi diulai dak danahi musim mandok hata asa idum do tangismu bainon mu mangalusi aldeinang naso mogama doau pabua dongi roma inanai diuma manak nai hon madidok pos mau hadinabang peg matodim sai mangolo mahu di paso-paso putta de bata sai na boto on mudo isogot asal mahipasi-pasita alai tang sonang go hani dadanahi sai didati do manukuni nanai sadadeng sotakas di boto hatorangan ni na sinukun nai dang tagjua bogu topuli be sopa bawa nama sinukun ni anak nai gala di pajojog matu anak nai poksorion na tung torang sude di pajojog bogu topuli pangalahon di poksorion na di pabain ibang na di onom halaki di dok mamusi ujung ni hatana pos maguhan ni damang jalapig matotim natakas do damang mogama morina molo ngasi ni rohani de bata diho sai patu do hono nado tu hoso dalan hangoluan jadi sima anak nai dong lam magodang daging ni siludu ni pahu nunga matogas dohot rohana ditadikon mana togas nai didiangi lo maibana mangaluli amana mok tua gajododi jadi holsoan marohani inana tengok tu anak nai alia dorang namok darani siludu ni pahu dopak juru pai hut gadu di batang aiki pacupang maibana dohot onom halak pokmahan toho pokmahan mahani amana mok tua gajododi jadi di hudul hon siludu di pahu madirina makata-katai dohot pokmahani alai dong nasadia lelengna nasida makati tole mana sida mok cuci di hamona ko siludu di pahu mahogbona di hamona ko siludu di pahu mahogbo napinog mahan ni nasa halak alai ala holan silun di pahu do disi kogo madiban si onom halaki tu ibana hobo sian hamonangana kabe idahan di kakakon derem dorohani silun di pahu majalo idahani aibeha ma pangaroni nasa halak dina onom halak tungi muli baimana kamponi dahani tu inana asadong hanguluan na orang ari morsogot nai didapoton silun di pahu mamuse pokmahan na onom halaki mangulahi mukjuji na sida jadi dihamonakon ibana ma pinogmahan dina dua halak nari ditunggu silun ni pahu mahamonangan nai kabe ulos digagakon muli baibana dibuan maulusi jala dilehon tu indana asadong pahianna mok sogot nai didapotan musip pokmahani mangulahi mukjuji na sida jadi dihamonakon ibana maluhut na pinogmahani na onom halahi dapat madu hot daging nasida go di pahian nasida dong bot ari idok silun ni pahu mahata natu nasida peta hamu lau mahita tu huta nami polati hamu ma
luhut na pinogmahanan mo naon. Luhut o latihamu ma luhut na pinogmahan mo naon. Jadi tidok na onom halahima dang tagjuale raja nami muli mahojolo atong moksogot peo hogo tuson mangalap haminin na. Pugjugohan ni silunduni pahu dioloi majajina sidai jadi muli maibana di pabua mahamonangan na itu inana na moksiak bagi aliang gosianom halak ondeng muli mana sida mandekse jadi jala di pabua hataluan nasidai tudongan nama korang ala nama biak nasida pabuan tu gajai hamakuan nasidai alai angko paumahan sionom halahi diluna sida madalan patuduk siluduni pahu songonon ma taina sida moloro mok sogot siluduni pahu mangalap hogo hamonangan nai gogo madi bahit tabuan hian ma tali pasaun disigo ibana pitok tatali ma ibana jala tabuan tu huta dongi tabiakon matu bonggak ni bagas ni gajai iya disukun gajai hita tadok ma alusta najupa kami do bayuon naing mamangus na hupok mahan hami ido ala na umbain tinakop ibana jala diniakon ima tadok jadi malua na itapok mahani mago manggo ibana dongi dibiakon siludi pahu mangadung maibana songonon ngalut na ia leopung debata pau ni hapakon saya si magoham diau saya tatap mauon bugjuni gohakku asa dung torang ari mokso kot nai dipatulan nasida ma napinogmahanan nai dung go dicapalan sionom halahi dang pola piga dan nari go masih luduni pahu mogningot padan na alai dung go diadaran ibana pitok disogo sionom halahi ma ibana ditalima ibana jala dibuan tu huta dongi pitok dibiakon ma ibana tu bonggak ni bagas ni rajai di pajok nasida mahuhut tu rajai dalam pembuat na dibayoi dijok nanaing mamangus ibana umbahin tinakup mok ningot padaku habe kai bugjuki do cuma di hamaguan diau ai takdo bodoau ai takdo bau songonon di bagasan na suara utang suara dosa dibuat gudungau naso mok hite hinap naso mok hinabok dibuat basir naso masih patudu satangi bike ariopung debata sai patuduhon madiau dalam hangoluan sesongoni diaduk kontinasaderi tole padua arion mangulahi mangadung maibana di biangan nai diadukon madisi biang nipun dihapani nana ala pambaini bang nasionom halaki ima jomani halak moktua raja duli poti godi pengyapan nasi dan nadiliangi satu poksorion naniahapna dung godang ibana dung magodang ibana papain si onom halaki dibeke sada halak na tua na hulu di cologo mai madung ni bawa na tabeangi jadi manari rama pohanau beke dangol na ala ni ditopot bogu na tua odeng ma gajai na itu di hogbangani mau pok tukuan tu balian di padojong na tua ima tua pinggol ni gajai adung di natak beangi poksogio ni inana buku topul si pupugoni di pangaup ni bang nasionom halahi ima jomani mok tua raja duri asa anak murui ale raja nami ai horu dilului umbege gajai tak songkot marohana di dokma dan ngaleleng dung mate buku topul dan mangolube angko ibana alai alani hastami dohot nama au moksogot manangin nangit dung nai asa tuang binoto pangalahona moksogot nai hudur magajai di poglakna dong selaku pogbalian mangulhe mangadung masih duduk di pau di biangan nai jadi toho mandia tukon ibana songon napina jojo di bogna tua-tuai tu pinggul ni gajai dung di bege gajai hatorangan di adung ni bawai pire ilu na ubege pagena cara di pohato pot wahana ma tutu doi anakna
alani manaik magacai tu ponggak-ponggaki di haul madakranaki cara diuma di tanggal madokot nasian beangani tangis magajai madok hatana au doa mangmu moktua gajadoli nani luan mi di bagasan undungmu pia mangulu pinangmu begei siluduni pahu tak songgot magohana pig matodim aina pinatongo ni debata dolak kamuson mokhite sian pahapok suonan ya hami ope di dia do inangmu asa talap no aing mau situtu do hani siluduni pahu poksia di hatai alas songon nama belgahu bagi tai di gohana tumpelam tapet-tapet di patogang gajai pangalahoni inana asa poksia ibana calam mohata poton atutu do gajai yamana nadiaku panna makatai los dinasa dari ima bohat gajai gak do siluduni pahu mangalap bogut tu pulsian diangani membuat ibana tu huta alai macua do bogut tu puli bono na tu huta salaling sodiologi gajai pinangi do ni gohana on marido molo nai ngau buanon mutu huta ikon bainon mudo jolma menonomi paisi di kiani patyanakon lau tu bagas dohot lau bijo ambosoi semua nang maau pangingani diang diakon asal olo nama boguto puli muri dioloi gajai ma pinangi pangidoan nai jadi muli mana sida tunggoli huta di hawani gajai ma anak nai jala dibai masongon na pinangiro di goha di bogutopu di pajakikon major mana naunomi tutangga di bagas nai laus mati moksikok ma naunom halahi di tanggai